Tere jälle! Oled jõudnud Võlusopi kanalile. Täna räägin ma sulle 17. loo. Oled valmis? Hämaruse jutt, mis saatis nad koju. Võlusopis oli üks nendest õhtutest, mis ei tulnud äkitselt. Ta ei koputanud ega hüüdnud, nüüd on minu kord. Päev lihtsalt väsis ära. See oli olnud päev täis jooksmist ja naeru. Siira oli tantsinud nii kaua, et rohulibled olid tema sammud juba ära õppinud. Runo oli maas istudes midagi ehitanud, väikest, täpset ja vaikset, nagu kõik tema mõtted. Kas see plahvatab? Küsis Siira lootusrikkalt. Ei, vastas Runo rahulikult. See sädeme, ta pigem sätib end. Mis asi on sädememasin? Küsis Siira. Aga enne kui Runo vastata jõudis, kehitas ta õlgu. Vahet pole, kui sa selle valmis saad, siis näitad. Lumi oli natukene eemal. Ta istus murul ja vaatas, kuidas valgus muutus. Ta ei mänginud vähem, ta lihtsalt märkas rohkem. Ta märkas, et valgus ei olnud enam terav, varjud ei olnud tumedad, vaid pikad. Ja õhk justkui hingas aeglasemalt. Kas te tunnete seda? Küsis Lumi vaikselt. Siira jäi poole keerutuse pealt seisma. Mida? Õhtut, ütles Lumi. Runo vaatas üles. See on loomulik, päev annab ruumi ööle. Päikesel on vaja ka teist maakera poolt soojendada. Lumi noogutas, ta teadis seda, aga talle meeldis päev rohkem kui öö. Ta vaatas ringi. Kõik ümberringi oli tuttav, kodutee oli teada, midagi halba ei olnud. Aga hämarus, see ei olnud tema lemmik. Ma ei taha, kui päev kaob, ütles Lumi vaikselt. See teeb maailma kuidagi ebamääraseks. Siira vaatas ringi ja kehitas õlgu. Mulle meeldib, kõik tundub nagu salajane seiklus. Runo noogutas. Valgus ei kao tegelikult ära, ta lihtsalt muutub. Inimsilm näeb hämaras vähem värve, aga rohkem liikumist, ütles ta ja pakkis samal ajal omi asju kokku. Ka tema keha sai aru, et on aeg koju minna. Ma loodan, et täna tuleb pilvitu öö, lisas ta. Siis saan ma kodus oma teleskoobiga tähti vaadata. Aga mulle tegelikult ei meeldi ka pimedus, ütles Siira ja tegi paar sammu tantsides. Siis ei näe keegi, kui hästi ma tantsin. Just siis, kui nad koduteele asusid, laskus Lumi õlale Frederik. Suur, kirgas sinine liblikas. Selline, kelle tulekuga läheb maailm vaiksemaks. Mõne jaoks on pimedus puhkus. Mõne jaoks on ta ebamugav. Ja mõne jaoks on ta märk, et on aeg minna puhkama. Siira küsis, aga miks siis üldse pimedust kardetakse? Sest pimeduses ei saa me toetuda silmadele. Ja siis hakkab keha kuulama muid asju. Südant, hingamist, mõtteid. Lumi noogutas. Ma tean, et hämarus ei ole ohtlik,
Lihtsalt mulle ei meeldi, kui maailm pole päris selge. Nüüd oli Runo kord noogutada. See on loogiline. Inimese aju armastab selgust. Me ei karda tegelikult pimedust, vaid seda, et me ei tea täpselt, mis seal on. Ja siis me hakkame ise asju ette kujutama. Ja tavaliselt mitte tantsivaid porgandeid, lisas Siira. Vaid midagi palju kahtlasemat. Näiteks tantsivaid draakoneid, muigas Runo. Aju ei küsi kunagi, kas draakonid ei peaks praegu mitte õhtu uinakut tegema. Kõik muigasid. Runo oli oma nalja üle päris uhke. Lumi märkas, et see tunne, see ebamugavus oli vahepeal lihtsalt vaikinud. Frederik oleks nagu ta mõtteid lugenud ja ütles. Hirm vajab 2 asja, et kasvada. Ta vajab aega ja tähelepanu. Runo jäi seisma. Jah, see on nii huvitav. Kui tähelepanu liigub mujale, siis aju lülitab end ümber. Siira hüppas üle lombi. Ehk siis kui me kuulame Runo nalju, siis jääb hirm meist maha. Lumi naeris vaikselt. Nad kõndisid edasi. Siira hakkas loendama samme, aga kaotas järje ja tegi sellest nalja. Runo seletas, et miks silmad hämaras rohkem varje näevad. Frederik rääkis, kuidas vanades lugudes oli hämarus alati teekonna algus, mitte lõpp. Ja siis olid nad ootamatult lumimaja ees. Keegi ei märganud täpselt millal, aga siin nad olid. Me andsime oma tähelepanu üksteisele, ütles Lumi vaikselt. Mitte hirmule. Ja see kandis meid koju. Ja nii nägid Võlusopi lapsed täna, kui oluline on hoida oma tähelepanu headel asjadel. Maailm muutub kogu aeg. Aga tähelepanu, see on miski, mis on alati meie enda juhtida. Hirm, mis ei saa tähelepanu, ei saa ka kasvada. Ja veel kord, hirm, mis ei saa tähelepanu, ei saa kasvada. Vot. Kas teeme täna ühe harjutuse, ainult ühe väikese? See käib nii. Sa ei pea midagi muutma. Sa lihtsalt ole mugavalt. Tunneta seda pinda, millel sa oled. Tunneta seda õhku, mida sa hingad. Kujuta ette, et sinu sees on väike valgus. Lihtsalt olemas. Väike tuluke, täpselt selline, nagu ta sul on. See valgus on sinu tähelepanu. Ja sina saad valida, kuhu see valgus läheb. Täna läheb see valgus ühe tuttava ja turvalise asja juurde. Võib-olla läheb see sinu teki juurde. Või padja juurde, või hoopis selle tunde juurde, et sa oled kodus. Millele iganes sa selle valguse suunad, see saab sinu tähelepanu. Kasuta seda targalt. Pane see sinna, mis on sulle kallis. Sa oled hoitud, sa oled kaitstud. Sinu valgus on alati sinuga kaasas.
hingame. aitäh